a bia maa ni nyɛ ninvuɣ so. O ni chaŋ niŋ o lala shiege puli daɣiri puli na maa, ka n biɛli bini n-nyɛ li hoo? M biɛli ŋuni ku tooi kana ti ya ni a kamina ti kpuɣi m ma ni o ma ni tooi kana ti ya la. Yɛm kuri gbaya m-po n-yɛm jaagu. A nya lala puli ŋɔ maa? A yi bi zaŋ lala puli maa yi n-yi yili ŋɔ, ka goli ŋɔ ti a yili ŋɔ, binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa ni yi yuli la. O tizɔpaɣa ŋɔ gba cham ti kpe doo yili ka nya nyam shiɛjɛnima. Eh? Labi yɛli a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa. A ni bi yɛli li shiɛjɛ nya labi yɛli li. Din mahi bi ka a mini o beni maa, o ni na mɔɣiri a bini maa, di ni nyɛ a nafiilo maa. Din na maha ka o gbaara ka di chibiri maa, di ni nyɛ a nafiilo. Amaa man mini a shee chi a. Kambɔnsi m-puri ma ni a yi ko ka yi mi saɣi ni wula yaa ye bɛ o. Ka daa bi mi ni sina yiri sabiri pari yaaŋa zuɣu, a yaaŋa ŋɔ polo ni a kula beni. N na kala doli maa mi mi ŋun bɔri ma, a maŋmaŋ mi o yɛtɔɣa. Kala n tuma ti zuɣu paɣa man shira ka a N chaŋ. yɛra mi, yaa maŋmaŋ mi m bɔri ma yɛtɔɣa. Zaŋ shɛli Zaŋ ma bahi. Zaŋ shɛli ti ma na. A nya Samara, man mini Samara mini puli maa ti ku lan kpe yili ŋɔ. N yaa yaaya ni so chaŋ ti zaŋ sheejabil na yi nti dɔɣi ti ma. Ma ŋɔ zaŋ n liɣiri n-dali a fruits maa ti a ka a di, ka sheejabil so ŋun be a puli maa ka o gba di li, ka a dɔɣi sheejabil maa nti sheeja so ŋun zaŋ a zaŋ ti puu maa bee o. Baby, I love you. I need you. गली गली तेरी लाह जली जियो रे बाहुबली गली गली तेरी लाह जली जियो रे बाहुबली Din ka bi boli piligu ka shɛba mi yɛli ni Bahubali one and two. Din kuli ku baai be baapulli ŋun barigi mi ni mi o ni be shɛli. Yɛla n-yaa gabita ka ti zɔri ginda. A mi ti galindila jɛŋgbarigi bee kpaligu gba din yola. Yɛlli ŋɔ kpalim ŋmanila saa zuɣu jaambɔŋ, ka sokam kpalim tabirila o zuɣu. Domin naanzu kɔhibu mini dagu biɛɣu zaa ka o ʒiri maa. Shee dabisi shɛli saa ni yɛn puui, paɣa yidana n-daa kani. Yuun gbaliŋ ha ka paɣa ŋɔ ti zali puli. Yɛlli ŋɔ daa dam biɛhigu ka bɛ mali meeri taba. Kpamba daa doli yɛligu ŋɔ ka di ti ʒiya ni bɛ chɛ lubu shee la ka yuli la tuubu shee. Ka yɛn nyɛ tuubu shee la, din ka bɛ boli piligu, ka shɛba mi yɛli ni Bahubali one and two. Tɔ! N dee di ŋmanila puu ka a mali ma. Ti yɛn bɔhimi n-nya ŋun zaŋ a ti puu maa ka a wuhi lala niriba maa bee ka lala. To diri jɛla dee mɔhindi bɔŋɔ, diri ka taali zaŋ ti ba bɛn liɣiri paɣ kpamba, ka sagbana lee tum tuuma ŋɔ maa bee zuliya bɔ lee tum li? गली गली तेरी लाह जली जियो रे बाहुबली प्राणों से बढ़ के हमको है तू प्यारा सब गाएंगे दोहराएंगे Ayi damba. Bolima bolima doo yina. Bolima doo yina. Chama. Wai, ai, ŋɔ ŋuni a ka a fa asara kpalim, asara kpalim. Safura no ma la. An niŋ an niŋ binshɛɣu shɛli ŋɔ maa di niŋ kamaata. Peter! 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 Isini! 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 Go go! Din ka bi boli piligu ka shɛba mi yɛli ni Bahubali one and two. Din da be shɛm ka la ka ti be. Charlie, the life will dey change. From grass to grace, grace. A dihiri ma zuɣu pam. Soli ku garita ka nya maa wula yɛltɔɣa m-bala. Naawuni zuɣu a yɛri ba nyuwa. Naawuni zuɣu chiyaama dali niŋ a lahiʒibisi. To maa biɛri ma ka o yihi o nini ka chɛ a. To ni yi ti yihi o nini ka chɛ a. A gba zaa yihirila a nini. A mini a zom beni ka o ti gbaagi A lan call o o beni piiki Pumpɔŋɔ pa n-nyɛla o chanje O ni pa gbaai maa ka o man chanje Ka o yihila o nini A gba zaa yihi ma nini Ka moog a nini N-ti leei gbaagi a dini O ni daa niŋ a shɛm la ka a niŋ o dinno Dinno. Nira kani ka chɛ o paɣa. Ka a sɔri kanna nti tiri o dee fuŋ a nuu ka mi lirigi. Mani. Din kpalim tɛhiri ma nyɛla bɛ ti zaŋ ti chaŋ politisa. Doo ti gili buyi ŋɔ niriba. Deewula! Ti kanna maa haya n wumla dee bi so ni yɛli a ni Bahubali nim maa n-chani maa. Allahu akbar Rabbana liman zaŋ paɣa kpɛm ti pua. A yɛtɔɣa bee ka a yɛtɔɣa? Limam, a ni mini kana safuura sani, ka saa ti taɣ a ni o duu maa, ka a ʒini hal ti shee gom duu maa ni beri na ʒini Ŋuna ni m-bɔra ni daba Naawuni maa lee laɣim zaŋ a ti puli ŋɔ maa bee bɛ puuni ŋun lee di jɛndi zaŋ a ti puli? Paɣa maa ni boli yi yuya ni yini n-yo zuɣu ka o niŋ o ŋɔ maa. Yi zaa di yɛn yili ya la mihi. Din ka bɛ boli piligu ka shɛba mi yɛli ni Bahubali 1 and 2. Dunia biɛhigu kpɛlila mele. Di yɛla a mi bin kɔhiri sinii ka sayi sitɔɣu kam puuni. A nyari zaɣ bɔli maa looya gbaɣili sitɔɣu din be Aike pali daa maa zuɣu. Zambali maa ni shɛri niŋdi kolin shɛli ni maa. Walima Production be Tamale bolli paaki kurili deei puu dundoli maa ni. Di labisiri sitɔɣu din ba daansi ni alahi yabila chairman yiɣila Super Station kurili la gbuni. Piligu bee Bahubali 1. Adam Shaw. I wish I wish I can do. Wole. Isa Zankanya. Yihi maa nuna ka nya. A ni mali shɛli sɔɣiri maa tihili li ka nya. Tihi maa nuu. Adnan, shigar ka mi. Shigari ka a be duu ŋɔ ni nyuri maa. Yaɣa yina bɔhim li. Laabiɛhi doli ŋɔ maa yaɣa yina bɔhim li. Wali wahali fadila. Yoma ka a niŋ katiŋ ni a diri binshɛɣu maa. N bi maan bɔri ni n ti maan nya a ka a gbubi li. A yi ti maan niŋ mistake n-lan buɣisi li, n nyɛla ŋun yɛn vo a kpe chief sani nti yɛl o a ni tumdi tuun shɛli. Kpɛm ni! Di chɛ ka chief wum li o mi yɛla a mi chief a o ku wum li o bi lahi yɛn ti ma laɣim ni n chaŋ shikuru. N di yɛli chief. A yi yɛl o yi yɛn chaŋ shikuru o ku lahi ti ma laɣiri ka n chaŋ. To a yi je ni n di yɛli chief yom ka a niŋ katiŋ ni bini ŋɔ maa. N ku yɛli maa o wumya n ku lahi yɛli maa mi ka n wumdi a yɛltɔɣa pam. Tɔ maa yaa ni a ku ma n doli ka ŋɔ ko ni di taba m bi bɔri ni a miri ti la ninvuɣ yo biɛhigu maa. A mi ti nya ninvuɣ shɛba ka a chaŋ ti zaŋ lala biɛhi yoli ŋɔ maa n-tabili a maŋa ni a zaŋ li kpe ya. Zuɣuchaɣiri niŋ a piligu ni a bahigu. Yi ti maan nya ni a binshɛɣu a ni gbubi ŋɔ maa n nyɛla ŋun yɛn vo a kpe chief sani nti yɛl o. Bɛ ti booni chief yuli maa di so di chɛ ka o wum. A mi chief o ku wum o lahi ni chɛ so ku lahi tima laɣiri. O din muɣisi a m-bala. Din muɣisi ma ka n gba yɛri maa chaɣiri niŋ a first and last. A chaɣiri biɛm gbaai ma pam. A duu maa nyo pam pom spray spray ka lahi nyo piɛɣu shɛli din yo duu ŋɔ maa ni. Shɛja ŋun yaago noli tuma maa. N bɔri ni n baŋ laa ni ŋun yaago noli tuma maa. I bi mi ni palli zuɣu ka i be maa. Palli zuɣu mi ka i ko n vootira. Nyini m mali noli yɛra bo. N zaŋ loori maa ŋmɛ so shikuru ŋɔ gba shɛja n kani ni tooi bɔhim. A ni a ni be campus ŋɔ n niŋdi binshɛɣu maa ka nam nyɛli ka nachiinsi mi n-nyɛli jɛri m-baya maa. Man kaya ni jɛri m-baya. Di simsi ni bɛ ni bi wumsi a paɣa di simsi ni ti wumsi. Yini. N nin paai Ka zuɣu. ti ka o baŋ ni palli maa naa n baligi mi Yɛn nin paai zaŋ zuɣu. ni taa ka a chani la. Ka naa mi na bi ti ti o bi je ti ba ka ti chani tiŋa to o Paai, niŋ ma go, hankali. chaŋ. Chama bee. Ai, ma ko ya. Wumma chief ni boli ma na ti ma fiila shɛli wuntaŋ maa ni. Lola. Ni ŋun bɔra paɣa tima. Ka yɛlɛ o. Wula ka a bɔri ni yɛli? Bɛ a saɣim to. Nyama miri ka a saɣi. Ah, nyama daadaa maa yɛltɔɣa n-bala. In typical interior nim maa ban niŋdi la binyɛra. A yaa bi mi paɣa ka bi di yɛya ni bɛ yɛn kurisila paɣa na ti ti a ka a fahi ʒiya. In full manager, full MD ka a ku ʒiya ŋɔ ka bɛ yɛn gbaai paɣa na ti ti a a bi mi o. Ka bɛ ti zaŋ o na ka o nyɛ wɔbiri wula ka a yɛn bee o nuhi ŋma kɔŋsi. To to din kpɛma yɛltɔɣa maa ni pam ni dali ka bɛ kuli so o. Ai, di ku saɣi. Ai, nyama ku yɛli ku yɛli min baya ni ni kaman nyin bi mi la a nima a mini o yɛli na ʒi kpɛ taba a mi bi mi o biɛhigu ni nyɛ shɛm di zuɣu a ku saɣi. Ka ŋɔ mi di yɛltɔɣa n-nyɛ li a ku yɛl o la amaa o ninkurigu n-nyɛ o ka o gba ni wum a a ni zaŋ hali ka shɛli ti o maa bee a saɣimi ti. Man na bi mi ni n yɛl o shɛm. A mi. Di pala a bi mi la a ni yɛl o shɛm ku chaŋ ti yɛli m ba a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa n ku tooi deei dama m bi mi la a niri maa. Ka ŋɔ mi di yɛltɔɣa di yɛltɔɣa waɣila n-nyɛ dini maa bɛn tuui o. Ku yɛn a bi mi la a niri maa o hali ni nyɛ shɛm o kana yiŋ o yɛn biɛhi o yɛn zaŋ biɛhi shɛli biɛhi a a mi mini o bi mi taba balli a suhu ti yooi ka o ti kana ka a suhu bi yooi. Di zaa m-bala ka yɛn a ku tooi deegi o di naai maa. A ni bo n-yɛri li shɛm maa, a mi ni n ku tooi zani chief tooni bee n-ʒini o tooni yɛli a ni yɛli shɛm maa. Bɔzuɣu ka a ku tooi bɛ ni gbaari bɛ nuu? Pa ti mini o ʒili saha shɛli. Bɛ mali a shaawara ka a ku baŋ a yɛn kpɛri ni shɛm ka ku bo n-yɛri. Ka mi yɛmaŋli zaa ka yɛma yaa li saɣi bɛ a bɔri ni yɛn a deei ma. N yɛmaŋli zaa ka yɛra maa, yɛra mi ka o yi ti kuna yiŋɔ ka ka luri wabili, wula ka a yɛn? A yɛn chana office ka ʒiri wabili maa chana. Nyin di lan yɛri lala. Ihi, to a cha ku paagi ba ti yɛli, oh chief, n yɛli la, m mini lala niri maa ti bi mi taba, m mi mi o hali ni di tooni ka n nya o ka n suhu bi yu o. Eh, di naan maa. Ka che a fahi, a ku fahi ʒiɛm o bee o ku so mi yina, ku so mi na ʒiɛm o. Ah, ka ni yɛra ka a lan fahi ʒiɛm o. Ah, to a ku tooi yɛl o maa, nyin ku tooi yɛl o maa, man mi ka di yi paai ma ŋɔ ŋuna, man ku yɛn kahigimi yɛl o, chief, n nyɛli la, m bi mi lala niri maa, di tooni ka o kana ka n suhu bi yu o, dinzuɣu man ku tooi deei li. Ah, di yɛla ka fɔŋ, a ku chaŋ ti o, chief, n nyɛli la, oh, m bi mi o, m mini o yɛla na ʒini kpe taba, chɛbu tabi ni, dinzuɣu man suhu bi yu o. Di nam ma. A nini goy m-bɔri ni bɛ boli a ninvuɣ maŋli. Ŋɔ mi suhuyurilim yɛtɔɣa nyɛla di pala di a ni ʒibu ka bɛ zaŋ o na ti ti a ka a di ʒiɛm o. A ku tooi yɛl o. Ŋuna yɛtɔɣa bihi m-bala, di nyɛ ma ŋuna o tahigira m-bala, o chief, maa ŋuna ku tooi deei. Amjad. Yeah, Chief. Alaafee ka nya ye Fadlan bɔla maa. A paɣa maa ka bɛ zaŋ na ka di yɛli ye n bɔla ka a kana ka yi ti nyɛ taba. N di fiila ni nyɛ shɛli. To di zuɣu m be niŋ yɛtɔɣ waɣila. Sharif, ti niŋ laligu bia. A bi nyɛ taba, yi nyɛ taba di yi nyɛ shɛli ka di ni chɛ ka. Bro, more than Jennifer Lopez. N tiɛhi di luya domi n nyɛ ka yi niŋ suhupiɛlli. Wato yi tiɛhi ni la yi ba zuɣupinli ni ninkurigu n-nyɛ ma, amaa mali gamshi din ni tooi baŋ yi ni bɔri binshɛɣu. Domi man ni yiɣisira man na ʒini bɔri binchuɣu ŋɔ. Balinte paɣ biɛɣu. Di zuɣu ni ku dɔɣiya maa, m mi ni doole yi siɣi ma, dini n-chɛ ka n gahim ya paɣ maa. Tɔ, di mi ni niŋ ka di lu ŋɔ maa, di gbaai m maa n-tɛha ti ku yɛn bola dabisili n-kpe daamiliya yɛtɔɣa ɔvin ni. Yi wumya? Shɛrif, a kul a ni puhi alahichi ka yɛli ni ti nya taba. Namida, weekends man kpɛm na yi dɔŋ ti kɔhi yɛla ka yuuna kana yaa Jaribu. Eh, Jaribu. Nyam ya Jaribu. Ka jaɣa chɛla. Jaribu, Jaribu. Jaribu, mana cin yaji ka yaa chɛna. Jaribu. Jaribu, Jaribu. Ndo Jaribu. Jaribu. Eh, Jaribu. Jaribu. Ka yaa chɛna. Dɔn ale ba ma chɛna ti niŋ tuuli. Dɔn sorry, Jaribu, sorry ya. Sorry. Jaribu. Jaribu Jelli. Jaribu dɔn na. Jaribu, bye bye. Jaribu dɔn na. See you later. Na ni rubuta ta campus. Jaribu. Jaribu tun sura chɛna da ya. Jaribu see you later. Kala shi sun. Ni kuma Jaribu Jaribu ba. Jaribu. Oh, Jaribu Jaribu. Ah, Jaribu Jaribu. Su bon bon abi betu campus, no problem. Jarafu. Ami like six years kama maaki shɛli ka fo ka mini zuŋa ka ti sɔgɔli ka di bi kana paata sabbu maa. Aro nya Jaribu. Oh, food. Lam. Oui, food. Oh. Bro. Dimi tulo n niŋla binshaɣu. Oh no. Jaribu. Ai. Dim tulo di nyɛla n niŋla binshaɣu ka di tima laa puro. I yɛri ma mi ka n gba kɔri ti. Nyawa Jaribu. Jɛla. Manyini n check ka ku bola yu Jaribu. So, oh, Jaribu feeling free. N ku nyaami Jaribu. Oh, food, Jaribu. Mun je tare karme yɛltɔɣa ka yin ʒɛ boon laa maa n-je. Oh, naa yuli. N chɛ mi Naawuni. I ma piri nam nyɛ jɛra. Oh, Jaribu, Jaribu ti nyɛ tawa. A bola yu ka la bola ka bola. Oh, so da je. La ilaha illallah. Yawa, tenna tenna tare SMC la. Kashe mo te Jaribu Jaribu. La ilaha. Ni Jaribu n mi bi niŋ so binshaɣu n mini so bi zabila. Ka ya wula zuɣu. Bala. Bule bala. Nyawa sa binshaɣu pa a nyaanga. Call me a fool. Ka ya na bari laa. Shafa, ni san sabbin ŋɔ ni zaŋ pa nyaangi zuɣu. Maa nyaanga ka n yi. Nyɛla safa, don chɛ ka bɛ Shafa, di yɛrila wula nyɛ mani safa. Ka yi an yihi ŋɔ, maa nyaanga. Ni di nyɛ sheeje so ŋun tum ma laa biɛri maa, Naawuni zuɣu n naan labi so. Naawuni zuɣu, ni di nyɛ ŋun tum ma laa biɛri maa, Naawuni zuɣu n naan labi so. Bi yɛra yɛltɔɣa ka ya naa puuni. A zambala maa. Yaɣa na la. N ba ŋun niŋ ma laa ŋɔ. Ba don worry. Laɣadini. La shɛli bin daa sɛni ti ti maa. Ma yɛlima ka n chaŋ laɣadini. Laɣari bi daa sɛni laɣa ti ti ka n kɔɔ laa ka a ni bi sɛni li. Na shɛli laɣa maa din kam na ka nyɛ yɛli man shɛli deeli kam. Maa ku tooi mi ŋɔ. Laɣari maa zuɣu kama ma ni ku kana man kam na ni a ti zaŋ shɛli ti ma. A bi zaŋ shɛli ti ma o wuhi o na. N chani la shɛli polo yaa. Man mi labi binshɛɣu ka a boli ma. Ai. A laɣari ka n Man gba malila shɛli polo chani. Ka bi sɛni a shɛli ma ti yihi li. Ai. Sɛni shɛli ma ti Zanna. Laɣari maa a yihi li mi ka mi na so n shɛli deebu kam kana zaŋ ti. Zanna zaŋ ti. Shɛli dini. Di yaa pirigi. N chɛ ka n chɛ. N jɛ mi na ka raawuya. N jɛ na ti Pirigi sabi. ti ma. Daa ku pirigi mi ti ma ka n baŋ ni tahi ma na. Daa ku pirigi mi ti ma bee. Bɛ ka n pirigi tahi. N bi yi bin ka pirigi na. Pirigi ti ma pirigi na. A mi din sani shɛli polo shɛm ti yihi bee wula. Zanna. Zanna. Nyama. So laɣiri so ka a gbaai ma shɛli. A bi baɣa ma. A bi baɣa ma ni n niŋ a binshɛɣu maa. Hali World Bank ni ti a la. A ku lan bɔɣa maa wumiya. Baɣa ma ka n chɛ. Baɣa ma. Baɣa ma. So a wa yɛn kuma mi yaa ŋɔ. Ka ti baŋ. Baɣa ma. Obviously, I don't understand. Parlan. Parlan. Amama. Ka shɛta maa n-bala. Naa zuɣu ŋɔ O gabiya bindira. Bina ka o nyɛ pɔi maa. Shɛta nyɛ maŋmaŋ ni nyɛ bina. Abba, the big dog. Abba, fadla, a nyɛ bi shɛm maa. Zaa bi paai, chama cham ti paai. Yawa, naa zuɣu binyɛra, bindira, bɛ mali laɣiri maa. Bindira ka o gabi di. Bindira ka o gabi di, di bina ka o nyɛ pɔi maa. Chama cham ti paai. Shɛta bina. Adam, Adam, the big dog maa nyɛ bina. Shɛta bina. Naa the big dog. Oh, oh, Abba, Shɛta. Shɛta bina. Ayo, e ko kara ka can ci la kan. Da bina ka a jama. Shɛta wula ka ko nyɛ bina pɔi. Oh, masa. Yawa, bala. Ado, wula bina ka nyɛ shɛm maa? Ai, Ado, wula karikara, a nyɛ ala bina yɔ. Yawa ka, oh, bina ka nyɛ maa? Nam zuɣu try, kura na zuɣu try. Ai, oh. Na zuɣu kuni kɔpu tabu. Ti chama, ti chama. Ti chama. Oh God. Wula. Ama tam ka ba ng pempas? Wow, beautiful. Dina nga la ajib sibo. So, ato di tabale. Na ambi biasha ni man tumani. To ai nang ma 1 en nang amut an nan tu kan nang 3 la arab varsar mani aba mal la arakatum de jar de kuto varsar mani de varsala de yan varsar Hi. Chama, chama. Hey, binale. Yawa, na zo binyana bindira, bin mali laɣiri. Bindira ka o gabi. Bindira ko gabti, di bina ko nyɛ pɔli maa. Chama, cham ti paai. Shut up, Tina. Adam, the big dog mama nyɛ pɔli. Shut up, Tina. Now the big dog. So a tooi dihi tabili ni a ni be biɛɣu shɛli ni maa n-tuma ni. To a yi niŋ ma 1, n niŋ a mi 2. A ni niŋ 2 ka n niŋ a 3. Laɣiri bi varisiri ma ni. A ba mali laɣiri ka a tumdi jɛri, di ku tooi varisi ma ni. Di yɛn varisila di ni yɛn varisi shɛm. Zu, kama mini ni bɔŋɔ maa saha kam bela sɔŋfundin ka a yɛn bɔri ka ku kuli taai. Bipuɣimbila so n-kpɛhima ni n-dihi ma vi n-tabi ni kaman n ku niŋ ma hali ka n ku tooi lan kpe n-tabi ni. What? Students ka maa ni colleagues maa ni ka lala bipuɣimbila maa tooi nyɛ noli n-nyɛ ya kaman n ku niŋ ma din ku kani ka n zuɣu pa tiŋa. Pun lala maa zuɣu ka n di bɔri ni a sɔŋ ma n-kari lala bia maa shikuru ŋɔ ni n ku bɔri shɛli m-bala. Zu, maa mi ni saha kam poli yi nyɛla ŋun zaa nyaanga ka a ni bɔri shɛli ka ni tooi niŋ li taai. Tuŋ ya di ŋuni bala domin a ku mi naan yɛri ŋɔ bia maa ŋun yim ma din dini nyɛmina wuhi ma bia maa ni nyɛ so. Di chɛ ka n kpɛra kpɛŋɔ maa. N yɛrila lala bia maa yuli booni Suhaila. Suhaila. Ŋun ka yɛli maa? Ʒii ŋɔ ni o bi galisi zaɣ baŋ bilifu ni ni pali maa ka mi ka o tooi chɛri o zabiri. Suhaila. Bo maa mi a ko a bi bia maa sheege bi yiɣi o ka di sɔŋ ma ka bia maa yi shikuru na ka chɛ ni ʒi saha shɛli maa ti ku tooi kpɛri taba. Di ni nyɛla bipuɣimbila kam bee Adam bia kam ka a di yɛli o yɛltɔɣa ka a ni yɛli ŋɔ maa, di kul nyɛla soochi zaŋ ti ma. N ku mi ni ŋɔ maa gba lee nyɛla soochi zaŋ ti a. Tɔ amaa a nya a ni yɛli Suhaila sɔŋ maa, o pa niŋ ka so. Eju, a bɔri Naawuni kaman bia maa yaa gari a shikuru maa bee o garibu yɛn nya bee ka a bɔri a ni yɛli yɛltɔɣa shɛm? A nya Suhaila, o nyɛla gaŋdu kaman a ni nyɛ gaŋdu shɛm. Suhaila laamba, bɛ gbibimi kaman a laamba ni gbibi shɛm. Bɛ mi bi diɛmdi Suhaila kaman bɛ ni bi diɛmda shɛm. Man ŋun ŋɔ yi zali ni n yihi Suhaila zuɣu ni, ŋuna man naɣ n-je so. Ka di mi yi zaya ni a ni bɔŋɔ ni n yihi a gba, maa mi ni din paai gba lala, n ku lahi be zuɣu. N zuɣu nyɛla la bia maa. Eche, ka daa bɔri ma yɛli kaman o lan maa ni gbubi maa zuɣu a tooi ka bia maa shikuru ŋɔ. A mi ni a ni ʒi ŋɔ n ku tooi dam. N mi ku tooi dam ŋɔ gba zaa. Din nyaai maa, dini n-nyɛ soya. O zaashee ni a zaashee di nyɛla zaɣ yini. Nyama brothers, dime sono kama yana ti gbagu ya. Kama yana kama ti sono gbagu. Kama yana kama ti gbagu. You know, ban ka do chawo. Ban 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 ka do. Gbagu o nyela alten. Di bongo. Asa ke ko ni. Ai man ba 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 mi o. Ba o nyela da ka di ma. O nyela da ka di. Ni o cha shi to la fo mi o. Man ba mi o, man ba ko ko tu yo o nyela da ko da. Na o Donc, ah, donc, tu as acheté la problème, il y a la problème. Il y a des choses qui sont sorties, elles sont sorties à quoi On y a Asden, on y a un amour d'Afrique, on peut pas tout ce qu'on a mis. Il va, il va, tout ce qu'on a mis. Il va, Ah. Ka bɛ ni chɛ dam mi ko chɛ an yu dam ka dur lori an yu ta ta ko sal azdan sel mo ari mi so pa ma zo wala ndiyam ah ma yi ba chɛ ma chɛ ko chɛ Replace it. 24 hours. Blood group shama, then you're O negative. Jishiron you say, Ali yara mama the hospital mama, then kala shima. This woman no masha na yara ni, only I know. Ni moi. This one kare. Kare nyela shima. Kare pio. 24 hours man. The 24 hours now. My mimi no pie. Check. The problem is O negative. Ka daa dihi tab bee a saɣiya ni di yihi ma ʒim bee a ni vuugi a ʒim ka di zaŋ kpe. Bɛ taai tim ma. Pumpɔŋɔ wula n-nyɛ? Ni suhu. Alhamdulillah. Jɛra maa zaa ni chɛ. Doctor, ka ŋuni zaŋ ma kana kpe? Wuhi Naawuni zuɣu. Naawuni mi mali a paɣisaribila maa ban ku faagi a bahi. Bɛ kɔbili ni bee lala paɣisaribila maa kɔbili ni ka a ti nya alaafee ʒiya ŋɔ maa. Paɣisaribila? A ni daa nya accident maa, lala paɣisaribila maa ni zaŋ a na kpe. O mi ni daa zaŋ a na ʒim daa yi yaa pam. Yɛlimaŋli, paɣisaribila ŋɔ o tuhiya. Ʒi shɛli din mi daa yi yaa maa ka di zaya ni shee ti nyɛri ʒim n-replace a ʒim ŋɔ maa. Ʒi shɛli din yi yaa maa din chaŋ 24 hours a puuni nyɛ. To lala ʒim maa di yɛla daa to pam. O negative. To nyam Naawuni yiko ni ka lala paɣisaribila maa ŋun ku zaŋ a maa niŋ ka ti nyɛ o gba malila lala ʒim maa ka yi zani m-bahi ma lala hali o daa bali ma hali ti yɛli ni n zom Naawuni n-chɛ ka o yihi o ʒim ka bɛ zaŋ kpɛhi din kuli yɛn faai la nyɛvili bahi. To lala paɣisaribila ŋɔ maa o ʒim ka di vuui n-zaŋ kpɛhi ka a nya alaafee ʒiya. Pɔi paɣisaribila ŋɔ kɔŋ maa Naawuni zuɣu. Doctor, ka din ka n yihi ŋɔ, wula ka yɛn niŋ nyɛla bɛ kumba ŋɔ ni lee puhi ka puɣi kom? Di chɛ ka di niŋ a muɣisigu. Naawuni nam biɛɣu kam, o yɛn chaŋ shikuru, shee o goli na kpe ti kaag a ka naan chaŋ. Di mi yi niŋ ka a yi na kaai maŋ maa, ni ku kaai ka taali Naawuni daafolo n-kana ti yi kaai. Paɣasaribili so bee ninvuɣu so ŋun faagi a nyɛvuli bahi ka a bɔri ni a baŋ o ka puhim ma to ŋun zaya ŋɔ. Di ti taai ni ti zama maa ti this is just the beginning. Suhaila. Suhaila. Mura falila. Ka ka fahi ʒiya la. O fahi ʒiya shɛm maa di bi niŋ ma yiɣisi. Lahaʒib shɛli niŋ ma kaman ka n hankali na kɔŋ li deei kaman yi ʒiya yuundi lala yɛltɔɣa maa hankali ku tooi deei. Mura falila. Tim suɣili ni tooi kpe din ni. N yɛn tooi kpɛri ni, to amaa pa ti yi saha shɛli. N na bɔri ni n zaŋ n suhu sɔŋ tiŋa n-yo di puuni yuŋ ŋɔ zaŋ chani Naawuni be suŋ, ka nya nya ni yɛn zaŋ n haŋkali n-kpe di puuni shɛm. Di zuɣu di chɛ ka di muɣisi a wula. Brother na, tim suɣili saha shɛli a ni ti niŋ niya ni a yɛli ma binshɛɣu din muɣis a. Tim suɣili saha shɛli ka n ku niŋla free n-zaŋ ti a. N chɛ ka fiila ka piribu. Ka daŋ yibu chani shikuru ka bi lan puhi ma gba ni o ti mi ti laa niriba. O yi tɛhira nya so ka o dari ka a suhuri o. No, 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 ma, ma, o nya so. Ka o wali m-bo di o ku chɛ ka baŋ nintaa maa ka o mali ma niŋ Sweetie, a ku daa paai la pɔrɔ. Din bi sɔɣiri, din bi sɔɣiri. Ai sangahi, ni yɛli m mali sangahi ni maa taali n-nyɛ li. N mi a mi, ka mi a nyɛ ninvuɣ so. Ka a ti daŋ yim chani shikuru ŋɔ hali n ku vɔbisi puhi ma na gba, a bi niŋ li. N saɣiya, n chaŋ ka Ka ya naa ma la sangahindili. A kunna. Tuubiya. Ya so ka o dari ka o su. Fadila. Fulani. Ka bɔ saha ka a kpɛna? A ku baŋ saha shɛli ni kpɛna. A ni fahiri ʒiinda ata n-yɛra, zuŋɔ daba ata m-bala. Dali maa ni a daa yɛli ma ni biɛɣu ayi neegi a ni yɛli ma binshɛɣukam din beni. Di zuŋɔ daba ala m-bala, zuŋɔ daba ata m-bala. A ni ku dɔni ashibiti maa ka yina hali ni zuŋɔ, m bi lan andasitaana. Man yɛra yɛli tu ni a yɛli ma binshɛɣu din muɣisi ma, binshɛɣu din muɣis a. Wulaima. N ʒini ka a lee yɛli ma m-bee? Ulema biɛhigu puuni di yi niŋ ka a yi kpuɣi so ka o nyɛ a dima biɛrim kam a tumdila niriba chuuta kam a niŋ lala niriba maa vi kam ka a diri lala niriba maa ka lala leemu maa ŋun bi lihi nyɛ di zaa shɛli ka tooi niŋ suhukpeeni n-tiligi a nyɛvili. Di yi nyɛ nyin, wula ka a yɛn? Di yi nyɛ mani, n yɛn timla sandaani ŋɔ. Wula N dolila lala nini maa ni n tim sandaani.